akuluakulu Sylvester Namiwa ziwona kuti zamuvuta ndithu ndi pamene yankhula pano ndi kuti ali mchiofesi cha polisi mu mzinda wa Lilongwe igona ndithu kumeneko kukuseroko nkhani zake ambiri tuzitsata bwino paja pakati pana ndithu zikalata zimene zimazungulira zikalata zimene zokhuza ndi maloya amenewo ndi kuti akuyimira nduna ina ake ya boma imene imafuna zona kuti Namiwa apepese ngati sapepesa ndi kuti athana naye kasi ndi kuti nduna zili mboma zili mphamvu panopa seti machinary ili at their disposal. Of course after zikalata zimene zija zitazungulira zimene maloya nduna amenewo amafuna zona kuti Namiwa apepese Namiwa anaende sanapange back down naonanso nkhani zake imene anayankhulira iye anakanesesa ndithu kuti sakupepesa ndipo ngakhale mawu amodzi amene anayankhula ndi kuti sakuachotsa ndi imene anayankhulira Namiwa posatira zimenezi tinaona zona kuti anazunguliranso nkhani zonena kuti apolisi amufuna Namiwa akumuyitana kuti akakumane kuti akakambirane ziwiri zitatu kakamfunsenso ziwiri zitatu kulikulu la polisi kulidi athere andi anapita chigawo chakumasana uko kuchoka pamenepo chigawo chakumadzulo pamene timazamvano zonena kuti Namiwayo amumanga amuchosatu ku polisi yakulidi atheteko ndipo ampitisa kuli Ngazi police station kumene wagona padakali panopa eva ja polisi amutsekera munthu amene akufotokoza nkhani yake pano kuti zifukwa zimene akumusungira potengano ndi apolisiwo kuzera kwa wachiwiri amene amayankhulira polisi pano ndi Alfred Chintere kunazona kuti Namiwa zifukwa zimene akumusungira kumeneko kuti amafalisa uthenga wabodza komanso uthenga woti unakatha kuyambisa chisokonezo zifukwa zimene akumusungira Namiwa makosana tikasati bwinobwino nkhanizi zimene zakhala zozungulira zokhuza Namiwa aja nduna imene imamuchenjeza Namiwa kuzera kwa malo yakewo nduna ameneyo ndi ina yake mwa dzina lake amati Chimoyo Chipungu ndipo ndithu imauza Namiwa kuti apepese ati sapepesa ndi kuti athana naye ndino potengera ndi zimene mayankhulazo ndi kutsekedwa kwa Namiwako zangosonyezeratu kuti zifukwa zake ndi kuti ndi zimenezi konse tikatsatira bwinobwino nkhani imeneyi yamba ndithu pakanthawi ngati mukumbukira bwinobwino nthawi imeneyo chimene chinachitika nchona kuti Namiwayi anapita ku Mibawa television kumeneko konde anazapanga interview aja ankacheza ndi Steve Kondwa Banda emo nthawi imene chayo ankazanena zona kuti nduna zina zake za boma nduna za chipani cha Democratic Progressive Party nduna zimenezo zikuba kwambiri zikubatu misonkho ya Malawi ndino kuba kwake nkoposa so mene ankabera magazi a chipani cha Malawi Congress Party amene cha ali mboma imene ankazayankhula nthawi imene mukuyankhula kwake nthawi imene ja ankazanena zona kuti ngati nduna zimene sizisintha abwerano kuzapanga name and shaming nduna zimene zizipanga zimene zozo ndi zimene ankayankhula nthawi imene tikatsata bwinobwino pakati pa anazayitanisa msonkhano wanga yapano pa 27 Julai chaka chimene cha 2026 pa nthawi imeneyo mukuyankhula kwake Namiwa ankazafotokoza kunazana kuti nduna imeneyi Chimoyo Chipungu kuti inagula malo kaya kuti ndi malo amenewo ankazanena zoti anagula ndalama zambiri kupasi ankazakamba zonena kuti 700 plus million yaso apanga zichani zinthuzo za ndalama zochuluka kwambiri khuza ndithu mabiliyoni zimene ankayankhula nthawi imeneyo kusatira zimene ndi pamene timaona kuti maloya a nduna imeneyi mazathamangathamanga kumazana zoti Namiwa apepese pa zimene anayankhula zati sapepesa ndi kuti aona pomuyika tikamutsata bwinobwino Namiwa dzulo limenelo amazafotokoza zonena kuti iyeyoto sakupanga back down sakuchosa ngakhale mawu amodzi mawu amene anayankhulawo ndiponso sakupepesa posatira zimene pamene timaona kuti magaya a polisi amuyitanisa akachita zokambirana kumene kenako ndi kuti amutsekera kumutsekera ndi pamene abwera ndi masettlement amenewa kuti amayankhula zinthu zabodza ndipo kuyankhula kwake nayenso ndi kutheka kubweretsa chisokonezo ndi tikupeza kuti muzayankhula zake zija press briefing imene ankazayankhula zona kuti ngati nduna imeneyo ifotokoza bwinobwino nkhani khozi ndi ndalama zimenezo apanga chothekera kandi kuti panga ma demonstrations kunyumba kwake achani ndi zimene ankayankhula nthawi imeneyo tomwe tikatenga context nkhani imeneyo kuona kuti Namiwa akufuna ndi kuti ndi accountability afuna ndithu adindo azikhala accountable ngati timadziwa kale kuti adindo ndi nduna ndi kuti zimakhala zikugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi chifukwa ichi ndoti kupanga demand accountability ndi zinthu zosalakwika zimene ndithu zimakhala zikufunika ndiso tikamutsata bwinobwino Namiwa kadi pande kuti no azakambaso nkhani okhuza ndi Gertrude Mutharika aso ndi bungwe lawo la BIM ngazafuna ndithu kuti abwera azafotokoza nkhani okhuza naso ndi ndalama kumeneko ya mafunding makhala zikuyenda bwanji zimene ankayankhula Namiwa pakati pa tinamutsata bwinobwino meaning kuti Namiwa iyi ndi kuti ndi voice ndithu ya Malawi padakali panopa amati activist amakhala ngati ameneyi osati ma activist onesa zona kuti atenga mbali activist asizoni zikhala zona kuti zili mbali yawo ndi kumaonesa ngati zona kuti ali limodzi ndi Malawi mano zikhala zona kuti side yakuboma ndi kumakhala no side ya bomayo osayimaso limodzi ndi Malawi patona Namiwa iyi tikamutsata bwinobwino makosana mbwemo pachana zathibulidwaso ndi magazi a Congress amatazi kwanja japa chana mvuvula kwambiri Namiwa ene yake yofunaso accountability kuchoka kwa dindo nthawi imeneja andi tikatsata bwinobwino nthawi imeneja magaya a Congress ankazanena zoti ayi Namiwa ndi wa DPP amene amutuma ndi a DPP kuti azibwera akumazapangula chonchi ndi amene ankayankhula nthawi imeneja magaya amene ajawo anapita abwera magaya a DPP padakali panopa Namiwa iyi ndetu akuyimaso mafunaso accountability ya magaya boma makanduna kumeneko apano amba kubwera mafunano kumpanga silence Namiwa patupa ndi papande kuti zimene zikuchitikazi ndikufunana kumpanga silence Namiwayo kuti no mwina asamayankhule ngati kuti ngane uyani panepa ndafuna
accountability ndi azibwera nokamponya muchitoposi ndi kuti afuna kuti samayankhule namiwa chifukwa ichi ndi kuti nzovuta fana miwa sakuyenera kusiya kuyankhula akuyenera kuyankhula ndithu kumayimira Malawi kuyimira voiceless zimene zimafunikira ndithu kuzichitika pa opposition nakonso aziziraso sekuli so strong namiwa iyi ndithu amene akuoneka zona kuti livoko pofuna accountability pamene afuna accountability apano tikuona zimene zikuchitikazi kwanthu is quite unfortunate but no it's too early makamaka kuti no ngaya bomawa ngaya TVP azibwera nawo kumafuna kupanga silence anthu mtunda ulipo utali kwambiri ikafika 2030 mtunda utali kati mukhala mukuchitika zinthu zambiri kumabwera nawo kumazamangana chonje kumapsezana chonje izi zinde anthu sizoti tizivomereza zimenezi sinazifala zimugwisa ntchito mataxi a Malawi febende tizipanga demand accountability kuti sotizopa kuti atimanga pamene atiopseza motani zonde kuti sizichitika becoming pamene mwachita zinthu zabwino kupena kuyamikirani kuti mwachita zinthu zabwino pamenenso mwachita zinthu zofoira tizibweranso kuzayankhula soti tikabwera kuzayankhula kumabwera no kumamanga anthu kumanga koto ndi kumanga anthu ambiri ndi izizi ndi zimene zinapangisaso zona kuti anthu atotole magaya musipi aja ene zake zinali ngati zimene mafuna mwapyeza anthu chani ati anthu afuna accountability just be accountable sati ayi ngati simpepesa kuti tipanga zakuti tithana nanu tapanga choncho ndi izozo soti zingatikhalise chete tizibwera ndithu kuzayankhula kumangako ayi ndithu ndi gulu tomulimanga ine as far as accountability is concerned gulu ndi tomulimanga zoti soti zikhati kuopa zopa kulibe chona kuti mphamvu zimene muli nazo lerozo zobwereka eni wake nda Malawi angokubwereka ni mphamvu zimenezo engati akufuna china chake mfotokoze bwinobwino ngoyena kufotokoza basi osati akafunsa ndi kuti tikumanga ayi mpange zakuti izo ndoti Amalawi sitilola zimenezo ndithu mudziwe kubomako kuti anthu salola zimenezo irane zinthu zachilungamo basi mikirana Malawi ndino tionesesa namiwa ine nkumatheka kuyankhula kuti ayi mwina mwake ali ndi hatred chani angodana naye chimwe chipunguyi kutheka ndithu kuti zimene kuyankhula namiwazo izoona china chake ndithu chikuchitika pato usisu mafuka kupanda moto chilipo ndithu china chake chimene chikuchitika andino pomwe abwera kumazayankhula pa podium timene amazayankhuliramo zisonyeza zoti iye ali ndi umboni ndi nkuthekaso poti nkhani imene yambika ayikuita kubwala milandu nkutheka kubwala uko ukatembenukaso ngati ali ndi maumboni kumeneko athamanga ngotulusa maumboni akewo ndikuti ali ndi masosi ndithu agwirika bwinobwino chifukwa nthawi ija atamuwuza zoti apepese anachita kunenera kuti khale mawu amodzi sangachose zimene ayankhula zija osati ndafuna mufotokoze bwinobwino kuti chuma cha dziko kuyenda bwanji izi zikuyenda bwanji kumabwino zoti ayi pepese ngati simpepesa ndikuti kumanga ayi sachita choncho anthu tosasiya azibwera ndithu kuzayankhula andifeso ndi atizibweranso kuzayankhula kumangako ndi ati muzamanga ndithu zoti zawopaso ayi ine as far as ife tifuna accountability zawopa esi zoti muziziva mphamvu zimenezo ndizobwereka ene wake mphamvuzo amazazitenga nthawi inake zimenezo muziziwa silifunanso tizikhala ndi zimene ankachita china chimwendo zija pato zimene ankachita china chimwendo zija mopsesa anthu chani zimenezo zonse zofunikanso pake magazi amene tinatomola mboma kuyikano ino ndicho tingachota mukonse zinthu pamene anthu tifuna accountability zomabwera kumene zoti ayi pepesa ngati simpepesa tithana nanu zisafike motero tunda ulipo utali kwambiri niyo just do right thing zikatero ndoti zapopo zibwera ndithu kuzayamikira anthuso azibwera kuzayamikira imene nkhani zake zikufunika ndithu ayi imene nkhani zake makosana nimene zikuyendera uko makamaka nkhani yanamiwa komanso ndi nduna imene akuti chimwe chivungu zoti makosana muona bwanji panepa enzolakwika anthu kumafuna accountability kuchoka adindo amene agwisa ntchito misonkho ya Malawi kodi namiwa walakwisa pokana kupepesa kuti ndimangazo zilipo takufotokoza mu comment section mo anoti kamapereka tikumbukireso kulemekeza maganizo anzathu sinapanga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 itopanga subscribe ticholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndito zikhazi kufikirani osavuta of course update ndawo zina zake kumazabwera mochedwa kutengeraso kuti timakhala ndi ma engagements ena ndi ena zimene zimatipangisa zona kuti zibwera mochedwa kuzapereka update ino pa nkhani imene ikhuza ndi anamiwa ngati kuitondoza bwinobwino kuti ikuyenda bwanji poti zibwera kuzafotokoza ine zithere kumeneko poti imene yateremo khayi kupita kubwalo milandu ete zibweranso kuzafotokoza ziyendera kumeneko koma nonse